lento abakufundiswe yona ekhaya yikho ubona nje uma usegoli wazi isimo oshiye ekhaya wazi lento izelela egoli you never go Suposhile silibhayi never go wrong wafika ubona egoli ubona ubukhazikhazi begoli ubona amantombazane kwenzeni ulandele ulijonga sisho ukuthi ungahleli kodwa nje unelimiti basobha isimo sakho kanti nangepace ukuthi ohamba ngayo uhambele ngepace yakho ukuthi ubani uyagijima kunankinga mkhulu uhamba sohlangana phambili yezana amandla wafana uyayibonga leyo kodwa nje ngiyacela nama ngabe wasisimo sasekhaya wasinto izele egoli ayikona into encane baze kude abantu abaningi bafike balimaze ngenxa yokuthi bafike bathathe yonke into yakhona kodwa isimo sasekhaya kodwa iyo yonke into enkulu-ke kuyashenza uyabona kodwa-ke wena ulithongo uma emakhaya uvulele khona uyosika qhathiwa ayikho into ongayanga ayikho into esengafike iphazamiswa abafana abamaspindi endlini namahanga uyasuthi ye yasenga